Abahlali base-Sunland nase-Summerville eBhayi kwiphondo laseMpuma Koloni bayavutha ngumsindo emva kokuba amangcwaba ezihlobo zabo eguquka abayindawo yokulahla inkunkuma. Abahlali abaxolanga kuba kaloku iintsapho zabo zilele apha. So imbi into yenzeka begive noku ayikonhle. Abantu balala apha kamangcwaba bavotela iANC kudala. Njengoko umasipala akabakhathelanga bayatsha kumdaka nje kuyilonto. Buhlungu ba ulele ifamily zethu. Ndiyamenshina umama kamama ulele apha. Ndize kumama ndize utata mina ulele apha. Abenkolelo yakwantu bathi ayingombono ombi kuphela kodwa sisithuko nakwizihlwele. Idlaka lixabisekile kumntu nokuba ulibala elinjani kuba laa mntu uphilile ngokwasemoyeni. Umasipala uthi usawuphethe lo mba kwaye ufuna isisombululo. Ikhona ke seyiqeshiwe i-service provider kodwa ke lo service provider le ayikaqali yile ke izawubiyela amangcwaba lana ukwenzela into ngaba inkunkuma on the other side ingamani ubheka kwelicala lasemangcwabeni. Lwando Nomoyi kwindaba ze-SABC ndiseAdo.